Bugün ilkokulumuzda boş bir köşeye güzel bir dinlenme alanı yapma niyetindeyiz. Güray Usta bunun için çalışmaya başladı. Burası bomboş bir köşeydi. Şimdi kitaplığımızı montaj ediyor. Daha önce çitimizi montaj etti Güray Usta. Alanı sınırlandırdık. Bu da nezaket köşesi için yaptığımız yer ön tabelası. Güray Usta'nın emekleriyle köşemiz hazırlanıyor. Sonuna geldik. Ben tabii ki yine reklam yüzü olarak gemi konseptli köşemizde şovumu yapmakla meşgulüm. Sandalyelerimizi yerleştirdik. Kitaplığımız orada. Burada da benim bir sözüm var. Sol tarafta dolaylıkları yelken yaptık, şu anda görüyorsunuz. Bir de dümenimiz var.